Dros y misoedd nesaf, mae yna gyfle i ni benodi 5 aelod newydd i'r bwrdd cyfarwyddwyr. Sefydliwyd y coleg yn 2011 a ni sy'n arwain datblygiad addysg a hyfforddiant cyfrwng Cymraeg a dwyieithog yn y sector ôl-orfodol yng Nghymru. Mae'r bwrdd cyfarwyddwyr yn gyfrifol am osod cyfeiriad strategol ar gyfer gwaith y coleg. Rydyn ni'n 30 o aelodau a ni'n cwrdd tua 3 gwaith y flwyddyn. Dwi wedi bod yn aelod o fwrdd y coleg ers 2018. A dwi'n un sy'n hoff iawn o gweithio a chydweithio gyda personoliaethau gwahanol. Felly yn bendant dwi'n elwan fawr iawn o'r cyfoeth o brofiadau gwahanol mae aelodau'r bwrdd yn dod iddi. O ran y coleg ei hun, dwi'n ffeindio ei fod yn sefydliad hynod o broffesiynol a bod pawb sydd yn gweithio ynddi yn hynod o weithgar. Does gen i ddim cefndir proffesiynol yn y byd addysg uwch bellach na phrentisiaethau, ond dwi'n meddwl bod yn hynod o bwysig i unrhyw sefydliad i gael bobl ynddi sydd yn medru gofyn cwestiynau o'r tu allan ac o safbwynt gwahanol. Mae gen i'n fwrdd o aelodau brwdfrydig, abl a thalentog iawn, a mae pawb yn o'r sgiliau a'i profiadau eu hunain i'r trafodaethau. Mae'n bwysig i ni bod y bwrdd yn adlewyrchu pobl Cymru, fel bod yn gallu elwa ar wahanol safbwyntiau. Felly, rydyn ni'n chwilio ar hyn o bryd i gynyddu cynrychiolaeth menywod, pobl ddi ac asiaidd ac o leiafrifoedd ethnig. Mae datblygu gweithlu Cymraeg a ddwyieithog yn holl bwysig i economi Cymru. A mae datblygu'r darpariaeth yma yn ein colegau ni, prifysgolion a gweithleoedd yn holl allweddol. Felly os ych chi'n angerddol am yr iaith Gymraeg ac am weld miliwn o siaradwyr hyderus yn byw, astudio a gweithio trwy gyfrwng y Gymraeg amdani, ymgeisiwch am le ar fwrdd y Coleg Cymraeg.